Azul fell-awen, azul fell-akent. Tikkelt-agi, timugent nniḍen di 101 tamsirt ɣef teqbaylit, s teqbaylit, i teqbaylit. Tura ad nesqerdec acimi d amek yettili umaɣun. Ma tsekdem tafelwit-agi ad nesɛeddi akka tura, ddmeɣ tlata imyagen. Ma tecfam daɣen ɣef temsirt-nni n tseftit, nesɛa izri, izri ibaw, urmir aḥerfi d imal, urmir aḥerfi ussid, neɣ imal ussid, urmir ussid weḥd-s. Wigad-agi merra sɛan imaɣnunen-nsen. Di trumit, wigad yessnen tarumit deg-wen, nesɛa kan sin. Izri, yakk d amaɣun n tura, n lawan. Ddmeɣ-d imedyaten, amyag ali, wali akked imlul. Wakken ad nessishel ad tegzum tikti-agi umaɣun, ad nessexdem kan imqimen win, tin, wid, tid. Akken ad d-iban yeshel ugar. Ma nniɣ-d deg yezri ayen iɛeddan, ali, ad nniɣ-d win, netta yuli, neɣ nekk uliɣ. Ma sxedmeɣ win, ad d-iniɣ win yulin. Ma meslayeɣ-d ɣef wali, ad d-iniɣ win iwalan. Amyag imlul, ad d-iniɣ win mellulen. Tegrem tamawt di tfelwit-agi, iwalan, yulin, iwalan, mellulen, keffun s n. D wagi d alugen-ines. Ma yella d izri ilaw n wayen yellan, ad neddem udem wis tlata n tseftit. Udem wis tlata d acu-t? D netta. D tseftit n yimyagen-agi. Ali, ad iniɣ netta yuli. Wali, netta iwala. Imlul, netta mellul. Twalam? D n kan i s-nerna. Alugen-is d acu-t? D udem wis tlata n umyag. Deg yezri, ad s-nernu n. Tura nruḥ ar tibawt. Ma yella ur teḍra ara, ur yeḍra ara umyag-agi, ur yeḍra ara alluy neɣ wali neɣ temlel-agi, ad iniɣ win ur nuli. Yuli win ur nuli. Wali win ur nwala. Imlul win ur nmellul. S uzeggaɣ i t-id-uriɣ, n-nni nrennu d amezwaru, yezwar s amaɣun, yezwar s awal. Alugen-is d acu-t? D amezwaru ilaq ad nernu ur, bac ad nessefhem belli d tibawt. Tin akkin, ad naru n, ad s-nernu afeggag n wawal, afeggag n umyag, smeḥt-iyi, deg yezri. Ayɣer? Ma ddmeɣ-d ali, deg yezri ad d-iniɣ yuli, tuli, nuli, tulim, tulimt. Uli-agi, netta i d afeggag n umyag deg yezri. D wagi umi nernu ad s-nezwer s n, akkenni ad d-issufeɣ amaɣun-ines. Ali ad yuɣal ur nuli. Wali ad yuɣal ur nwala. Imlul ad yuɣal ur nmellul. Wagi d alugen-is. Nruḥ ar tfelwit nniḍen, d urmir. Urmir aḥerfi neɣ imal, mi ara d-iniɣ azekka ad aliɣ. Ali, ad aliɣ. Ad waliɣ. Ad imluleɣ. Mi ara d-nernu tikti umaɣun, ur nessexdam ara ad, ad nessexdem ara. Ad d-iniɣ ara yalin. Win, ur ma tettum, win ara yalin. Ma sxedmeɣ tiwiyaḍ-nni, ad d-iniɣ tin ara yalin, twalam ur ibeddel ara. Wid ara yalin, ur ibeddel ara. Tid ara yalin, ur ibeddel ara. Wali. Win ara iwalin. Imlul. Win ara yimlulen. Twalam dagi? Alugen-is d acu-t? Ila ara-agi bac ad d-nesken belli d amaɣun n yimal neɣ n wurmir aḥerfi, ad s-nernu udem wis tlata n wurmir aḥerfi akked n i taggara-s. Netta ad yali. Wagi d udem wis tlata. Netta ad yali. Ad s-aruɣ n, win ara yalin. Ad iwali, win ara iwalin. Ad yimlul, win ara yimlulen. Twalam alugen-is? D udem wis tlata amalay n umyag deg yimal neɣ deg wurmir uḥerfi, ad s-nernu n. Ur tettum, ila ara-nni ad d-yesseknen belli d imal aḥerfi d amaɣun-ines. Urmir aḥerfi ussid. Ma nedmeɣ-d ali, twalam-t-id, twalam di, ma tecfam, di temsirt-nni n tseftit, ali, urmir aḥerfi ussid n ali, ad yettali. Ma meslayeɣ-d ɣef win, ad d-iniɣ win, mačči ad yettalin, mais win ara yettalin. Ad nernu ara-agi bac ad d-nesken belli d imal neɣ d urmir aḥerfi. Wali. Ad yettali, win ara yettalin. Imlul, ad yettimlul, win ara yettimlulen. Dagi daɣen d alugen-nni am wagi iɛeddan, udem wis tlata n wurmir ussid, ad s-nernu n. Netta ad yettimlul, win ara yettimlulen, ara yettwalin, ara yettalin. Tura ad nezger s ussid, urmir ussid. Ma ddmeɣ-d awal amyag ali, ad d-iniɣ netta yettali. Ma bɣiɣ ad d-iniɣ s yimqimen win, tin, tid akked d wid, ad d-iniɣ win yettalin, win yettwalin, win yettimlulen. Dagi daɣen, d win i d alugen-is, d udem wis tlata, asuf, amalay, n umyag deg wurmir ussid, ad s-rnuɣ n. Ad nuɣal ar tibawt tura. Tibawt n tlata-agi akken ma llan, yiwet-is, am akken t-id-nessefhem di temsirt-nni n tseftit, ma yella ur yettuɣal ara ad yimlul, ad d-nini win ur nettimlul. Wagi d amaɣun-ines. Win ur nettimlul. Win ur nettwali. Win ur nettali. Alugen-is d acu-t? Ur d amernu n tibawt, ad s-nernu urmir ussid, afeggag n wurmir ussid, d n d amezwaru. Win ur n akked wurmir ussid n tibawt. D wagi i d alugen-is. Ad wen-d-fkeɣ yiwet n tamawt kan ɣef wannect-agi. Tlata tamawin. Tamawt tamezwarut, anaḍ ur ili ara amaɣun. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ečč, win yeččan, win ara yeččen, ad s-fkeɣ, ad t-sendheɣ wakken ad s-iniɣ tura ččen neɣ ayen nniḍen. Ayɣer? Bac kan sxedmeɣ amaɣun, ilaq ad d-meslayeɣ ɣef win, tin, wid, tid ur nelli ara dagi yid-neɣ. Kečč, kemm, kenwi, kennemti, llan yid-neɣ. Ur zmireɣ ara ad sxedmeɣ amaɣun deg wayagi. Tikti umaɣun ur telli ara deg wanaḍ. Imi ur zmireɣ ara ad sxedmeɣ win, tid, akked wid d tid. Tamawt nniḍen, amaɣun ila neɣ yeḥwaǧ amqim neɣ isem. Am akken t-id-sfehmeɣ di tazwara, ur zmireɣ ad d-iniɣ yewwḍen, yewten i yiman-is. Ilaq ad d-iniɣ anwa. Ad d-iniɣ win yewwḍen, nekk yewwḍen, neɣ argaz yewwḍen. Ma kkseɣ anwa i igan kra, ur tettwafham ara tekti. Di tseftit-nni tamezwarut, di temsirt-nni tis setta, zemreɣ ad d-iniɣ ad ččeɣ, neɣ ččiɣ, neɣ tetteɣ, bla ma sfehmeɣ-d, bla ma sseddaɣ-d win igan neɣ win ara ixedmen kra. Tamawt taneggarut, tazelɣa n tnila. Ma tecfam di temsirt-nni-nneɣ, nemmeslay-d belli tazelɣa n tnila teṭṭafar amyag-is s tzeddit. Ula deg umaɣun, teṭṭafar amaɣun s tzeddit. Deg umedya, ma d-iniɣ yuɣ, win yuɣen, zemreɣ ad d-iniɣ win d-yuɣen, tin d-yuɣen, wid d-yuɣen, tid d-yuɣen. Twalam ur ibeddel ara, ɣas tazelɣa n tnila. Ma ddmeɣ-d tazelɣa n tnila n, kif kif-is. Win n yuɣen, tin n yuɣen, wid n yuɣen, tid n yuɣen. Ur ibeddel ara. Wagi ahan twalam, sxedmeɣ amqim win, amqim amassaɣ, win, tin, wid, tid. Amqim amagnu, amqim ilelli. Ad iniɣ, nekk d-yuɣen, nekk n yuɣen, kenwi d-yuɣen, kenwi n yuɣen. Neɣ ad s-dduɣ isem n win igan kra, win umi yeḍra kra, ad iniɣ, win umi yeḍra tiɣin-agi, ad iniɣ, argaz d-yuɣen, tameṭṭut d-yuɣen, neɣ irgazen d-yuɣen. Twalam? Ɣas s tzelɣa n tnila, ulac d acu i ibeddlen deg umaɣun n umyag s timmad-is. Tanemmirt-nwen, ar tamsirt nniḍen. Qqimet di lehna, ar tufat.